little girls in that sample. Ekitongore ky'eby'amagara kikwataniise na Uganda Stop TB Partnership kyegyeise abantu okuruga omu disiturikiti 12 eziri omu kyanga kya Ankole okureeba ngu endwara y'akakonko ninga shi gyete TB yaahwa omu Uganda. We've had different epidemics that have come up and you can see that the government of Uganda and the Ministry of Health have been able to combat them and TB being one of them, I know that we shall be able to go through this epidemic as well. Aha Kitagata ahi barikweta Kashekuro, Kyarugome hariyo abantu baingi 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 abaine oburwaire obw'akakonko. Then abarwaire abamwe ku bahikire omuka n'abaana baabo nabo baakwatwa bariyo babasherekire omunda so oburwaire buriyo nibutamburira kimwe. We have inmates who have TB as Bushenyi prison and they are on care, they are being treated. Abatuura omuri Bushenyi bahaire obujurizi ku oburwaire obu burikukira baakuratira okuragiira kw'abashaho. Nkaba nintuura n'akakooko ka siriimu. Mbwenu kikangumira munonga kukozesa emirundi ebiri emibazi eya AIDS na n'eya TB. Nkabanza kugumirwa kwonka bakankansoringa baamanyisa ngu Ngyezeho naija kuba gye. Mukuru w'eby'amagara ahabwa disiturikiti ya Bushenyi, Dokita Edward Mwesigye ashabire minisiture y'eby'amagara okureeba ngu emibazi ya TB yahika omu marwariro goona ag'ebyaro. I've said this several times, TB is the most focalized disease. You go to a facility, if there is no TB focal person, any other person will not attend to this client. So we must make sure all the health workers capacity is built to screen, diagnose and manage TB. So unless we get information about it, unless we be serious and really tell our communities, we might have problems. Okucondooza okwakozirwe minisiture y'eby'amagara nikworeka ngu disiturikiti ezirimu Bushenyi, Mitooma, Kazo hamwe na Sheema nizo ziine omubaro gw'abantu baingi abarwaire endwara y'akakonko. Gashakwa Abraham Muganzi.